or battle between Jolliball versus Nexus. Di ba kumari tali ng short? Pagbuhok pwede. Pagbuhok pwede. Hindi, okay lang, okay lang. Service by Hernandez. Sinner. Nahuwa. Service ace by Hernandez. Service by number 7, Hernandez. Nakuha, pinaka 7. Laya Pinalo. Ding, ding. Nawala. Number 7, number 11, Pidilag Hernandez. Nakuha. Laya Pinalo. Hernandez. Nakuha. De Guzman. Cordonio. Pinalo. Check ball. Score natin 5-0. Service pa rin ni Hernandez. Nakuha. Inangat ni Samson. Laya. Pinalay. Hernandez na receive. De Guzman. Pinalo. Shonaya. Grabo. Patay. Service again by Hernandez. Nako na libero. Valero. So, De Guzman. Cordon niya din na rap. Patay. Score po natin 7-0. Time out. Nexus.
Dahil kay Vina. Kasi pinagpapit ko. Service by number 28. Nakul Hernandez. Center, pinalik. Return dinarap. Tinanga. Valerio. De Guzman. Rivera, pinalik. Ang ganyan. Hindi pumasok. Score po natin. 9-3. Service by jersey number 28. Nakuha outside. Service by Recolcol. Recolcol, Sinner. Services by Recolcol. Score po natin, 11-3. Service again by Recolcol. Outside. Score po natin, 11-4. Service by Valer. Not over. Ganyan na color. Meron pa brown eh. Sabihan niya ito eh. Sabihan niya ito. Service by Ordono. Services by Ordono. Score po natin, 12-4. Service again by Ordono. Nakuha. Inaat ng settle. Diagtan. Malapit din naman. Nakuha ni Samson. Susi. Service. Ordono. Nakuha ni Samson. AJ. Inaat ng settle. Diagtan. De Goma. To De Guzman. De Goma pinalo. Paso. Score po natin. 14-4. Service. By Ordono pa rin. Nakuha ni Samson. To number 2. Binalik. Manlapit to De Guzman. To Hernandez. To Samson. Settle. Dinarap. Nakuha ni Hernandez. To De Guzman. Hernandez pinalo. Service. By number 2. Nuba. Nakuha ni Manlapit. De Guzman. To Hernandez pinalo. Nakuha ni Samson. Muga. Laya pinalo. Nakuha ni Ordono. De Guzman. Hernandez pinalo bola. Nakuha ni Samson. Inakat ni
Digo Mapinalo, patay. Sampu na po ang kalamangan ng Team Jolliball. Service. Malapit. Nakuha ni Samson. Nugan. Valerio binalik. Nakuha ni Nicodemus. Pinalo ni Hernandez. Patay. Service. Service by Lamira. Nakuha ni Goma, binalik, hindi umabot. Score po natin, 15-7. Lamang pa rin po ang Team Jolliball. Service by Lamira. Sinurf na Lamira. Nakuha ni Nicodemus. Binalik na Hernandez, nakuha ni Lamira. Binalik ni Laya, nakuha ni Malapit. De Guzman, de Goma, nakuha ni Buga. Inakati Valerio. Pinalo, hindi pumasok. Score, 16-7. Madali. Shout out kay Tati. Linda, long hair. Service by De Guzman, De Goma. Nakuha ni Samson. To Valerio. To Bianca. De Goma. To De Guzman. To Hernandez Pinalo. Nakuha ni Valerio. To Muga. Valerio pinalik. De Goma. De Guzman tinaas. Recall goal. Dragol patay. Score 17-7. Service by De Goma. Nakuha ni Samson. Tumuga, inangat. Biyagtang pinalo. Service by De Goma pa rin. Samson nakuha. Muga, inangat. Hindi umabot. Score po natin. 19-7. Service by De Goma. Naku. Score po natin, 19-8. Service by Valerio. Service by Valerio. Sinner, nakuha ni Malapit to De Guzman, to Hernandez Pinalo. Nakuha ni Valerio. Samson ang laban, babalik ni Muga. Hernandez to De Guzman, to Hernandez din rap. Check block. Sampu pa rin pong kalamangan ng Jolliball. Nakuha ni Malapit. De Guzman din rap, nakuha ni Samson AJ. Laya to Hernandez. To De Guzman din nakat to recall call. Din rap ball, nakuha ni Muga. Samson, binalik nakuha ni Hernandez. Binalik din, nakuha ni Valerio. Muga rin naman. Biyagtang pinalo. Outside. Ano masasabi mo? Go King daw by AJ. Service. Hernandez nakuha ni GM. Iangat. Pinalo nakuha ni Hernandez. De Guzman iangat. Ordon na pinalo. Over. Sampu pa rin po ang kalamangan ng GRI. Ay, Jolliball. Sorry.
De Guzman iseset record goal pinalo. Nakuha check ball pero hindi kumama. 21-10 ang ating score. Lamang pa rin po ang Jolly Ball. Service by De Guzman. Hindi pumasok. 21-11. 10 na lang para sa Team Nexus. Pagka may halo, 1 Service. Nakuha ni Nicodemo. Sinangat ni malapit Cordon na pinalo. Pinangat. Mugan dinara. Puntos para kay Mugan. Serving. Nakuha ni Malapit. De Guzman sinet. Ortonio dinara. Nakuha ni Mugan. Laya pinalit. Malapit dinakan. De Guzman sinet. Record ko dinara po ng Malapit. Ngunit hindi na naman umakat. Puntos para kay record goal. Score po natin. 22-12. Service by Record Hall. Nakakuha ni Valerio. Uga, pinalik. Hernandez kinuha. Inangat ni De Guzman tumalapit. Hindi pumasok. Score po natin. 22-13. Sa letra B. Service by Biyagtan. Nakuha ni Codemos. Inangat ni De Guzman. Malapit pinalo na kuha nila. Net violation. Service. Nakuha ni Valerio Binalek. Hernandez nakuha. De Guzman sinet. De Goma dinarap. Nakuha ni Laya. Muga inangat. Laya, pinalo. Nakuha ni Nicodemos. De Guzman inangat. Hernandez pinalo. Nakuha ni Laya din. Valerio pinalo. Nakuha ni Hernandez. De Guzman binalik. Nakuha ni Laya. Muga inangat. Puntos para kay Lamina. Score 23-14. Service by jersey number 2. Ugan. Nakuha ni Hernandez. Sinangat ni De Guzman. Hernandez. Pinalo. Go ball. Binalik ni Saxon. Malapit inangat. De Guzman. To De Goma. Patay. Score match set point para sa Team Jolly Ball. Service by Malapit. Service. Inangat ni Biyagtan Valerio Binalek. Outside. End of the first set. Nakuha po ng Team Jolly Ball. R5, Team Captain. Okay, let's start our second set. From Nexus, serving. Nice serve. Inangat ni Sibag. Binigay kay Ordono. Inangat. Buhay. Ibibigay sa 4 ng free ball. Nicodemos. Binigay sa 2. Hernandez. Inside. Puntos para kay Hernandez. 1-0. Sama. Hernandez. Service error. All one.
De Guzman, number serving. Not over again. Number 17, serving. Service error. Pasuyo po sa lahat ng magsasabi, sabi po dito sa committee. Lapit po dito. Thank you. Serving. Inangat ni Siba. Manlapit, binigay kay Siba ulit. Inangat ni number 28. Drop ball, binigay. Tinaas. Manlapit. Setter, binigay sa middle. Naiangat ni Hernandez. Manlapit, binigay ball ulit. Next, sa atake, number outside, no check. 3-2 in favor of Team Jolly Ball. Ordonio serving. Good. Ibigay ng free ball. Manlapit. Ibinigay kay Manlapit ulit. Inangat ng libero. Number 11, drop ball. Inangat ni Ordonio, setter. Ibinigay kay Sibag, free ball. Pinalo. Good ball. Free ball. Tinaas si number 11. Hernandez. Puntos para sa Team Nexus. Serving. Setter. Ibinigay ni Nicodemos ng free ball. Setter. Binigay sa DOS number 6. Not over. 4-3. Isa lang po ang kalamangan ng Jolly Ball. Serving. Hernandez. Inangat. Setter. Binigay sa back row. Pinalo. Nicodemos inakyat. Puntos para kay number 7. Hernandez. Manlapit, number 3, serving. Setter, binigay kay number 6. Nayangat. Paluin, drop ball, inangat ang setter. Libero, ibinigay sa back row. Pinalo, good ball. Hernandez. Sibag, binigay ng free ball. Good ball. Free ball, ibibigay. Hernandez, nice first ball. Binigay kay Sibag. Sibag, pumalo. Papalo si number 6. Over. 6-3. Still, number 3, serving. Not over. Mamaya ka nakakawag ka naman. Nakadays. Serving kay number 2. Inangat ni Nicodemos. Good ball. Pinalo. Setter. Ibinigay sa 4. Inside. 6-5. Serving. Malapit. Tinaas. Hernandez sa atake. Good ball. Ito sa libero. 17. Inangat. Hernandez sa atake ulit. Good ball. Ibibigay ng free ball ni number 6. Sibag. Inangat. Setter. Drop ball. Hindi pumasok. 7-5. In favor of Jolly Ball.
Sibag, number 16, serving. Service ace by Sibag. Still serving. Inangat, number 11, setter, free ball. Di Guzman, binigay kay Di Goma. Pinalo. 8-5. Ano yun? Minimal yun. 9-5. Sige, sir. Serving. Free ball. Ibibigay ng libero. Di Goma, tinaas. Ibibigay kay Hernandez. Nayamat, number 11. Papaluin niya. Nayamat, Sibag naman. Ibinigay kay Di Goma. Nayamat. Free ball, ibinigay kay number 6. Nicodemus, binigay ang first ball. Setter, binigay sa Dos. Outside, no check. 9-6. Serving by number 14. Hernandez, tinaas. Ibinigay kay Di Goma, free ball. Middle. Outside din and no check. 10-6. Apat ang kalamangan ng Jolly Ball. Di Goma, serving. Inangat kay number 6. Free ball, binigay ng setter. Hernandez, tinaas. Ordonio. Inside. Puntos para kay number 14. 11-6. Serving. Libera. Abulen. Service ace. By Di Goma. Serving again by Di Goma. Tinaas ng libero. Papaluin. Good ball. Manlapit. Binigay ng free ball naman ni Hernandez. Libero. Ibinigay sa Dos. Free ball. Hernandez. Setter. Binigay kay Ordonio. Puntos para kay Ordonio. Timeout, Team Nexus. Isa ata pinitin ko na iba. Naman ko lang mo. Di ba pinitin doon? Okay, let's back to our second set. Pasok na po, both team. Takot sabay. Pasok na po. Ako na lang kaya dyan. Score po ulit natin. 13-6 in favor of Team Jolly-Ball. 7. Ito na po ang kanilang kalamangan. Update ko lang. Pero tinaas, setter, ibibigay sa middle, free ball. Inangat ni Manlapit, Di Guzman. Puntos para kay Di Guzman. Di Goma, still serving. Bibigay ng free ball to number 11.
15-8. Serving. Sibag, tinaas, ibibigay kay Hernandez. Ito niyo pala, nangat ulit ni Sibag. Hernandez, siya naman nakatake. Good ball. Center, binigay kay number 11. Inangat ni Nicodemos. Ardonio. Puntos para kay number 14. 16-8. Kalahati na po ang ating score. Walo po ang lamang ng Team Jolliball. Serving by Hernandez. Binigay sa middle. Sixteen, 9. Number 9, serving from Nexus. Ardonio, tinaas. Sibag, binigay kay Lapid. Sorry po. Pinalo, tinaas ni Sibag. Hernandez. Malapit. Tataas yung setter. Binigay kay number 11. Not over. Baka man yung sinisigaw mo. Sorry na. Score po natin is 17-9. In favor pa rin po sa Team Jolliball. Inangat na libero. Medyo dikit. Puntos para kay number 11. Score po natin is 17-10. Serving. Error. Service error. (18-10). Ito po yun na order nyo talaga po sa order nyo talaga yun. Order nyo, serving, good serve. Center, free ball, ibibigay ni number 11. Order nyo. De Guzman, papalugay si Sibag. Puntos para kay number 16, Sibag. Service ace by Ardonio. In favor pa rin po sa Jolliball. Ito. Free ball. Inangat ni Ardonio. De Guzman, ibibigay kay Manlapin. Not over. 20-11. Serving. Service ace. Ladder! 21. Ladder! 2012. Service error. Next. JRI na din ang po ba yung ano? Team Captain JRI palapit pa sa committee. Archive lang po. Ano naman? Magpapakita. 21-12. Manlapit. Inangat. Center, binigay sa middle. 14. Not over. 22-12. Kapraso lang.
Last. 12. Still serving number 4. Number 9 ha. 14. Pinalo. Nicodemos. Inakyat. Net touch. That's the end of our first game. Nag-1-1 ko kasi na okay. Next game po is Blockbusters versus JRI. Our player of the game tonight is you, Ordonio, Wala. from Team Wala. Jollibee.